histoire comme il en existe tant. Rien de spécial, oui. Une histoire parmi tant d'autres. La routine habituelle, quoi. Le bruit, l'agitation, la petite foule. Des enfants débordants d'énergie qui passent tous les jours devant moi. Mais personne ne semble s'apercevoir de ma présence. Pourtant, j'ai tout pour séduire. Je me trouve, à vrai dire, encore assez mignonne et plutôt bien faite. C'est ainsi que tout commença quand, pour la toute première fois de ma vie, je me suis sentie vraiment très spéciale. Et au fond de moi, à ce moment-là, je me suis dit que j'étais vraiment la plus chanceuse de toutes les bouteilles du monde. Elle me fit tout de suite une très bonne impression. Je la trouvais douce et si intentionnée. Je n'avais jamais eu une amie auparavant. C'était tout nouveau pour moi. Je me souviens de tous nos moments de grande complicité. Je ne la quittais jamais des yeux. J'aimais la regarder écrire avec soin sur son cahier. J'adorais cette façon qu'elle avait de froncer ses sourcils pendant qu'elle calculait dans sa tête. J'adorais quand elle me faisait des chatouilles. Je pense que ça l'aidait à mieux réfléchir. Et parfois, elle m'oubliait pendant quelques heures. Elle avait certainement d'autres préoccupations, mais je ne lui en voulais pas. Au fond, je n'étais qu'une petite bouteille d'eau minérale. Et en plus, à moitié vide déjà. Je savais que je pouvais être bien plus qu'un simple récipient. Ça se dit comme ça, n'est-ce pas? Et en effet, j'avais raison. Si je faisais un petit effort, je pouvais être bien plus que cela. Parfois, je me demandais même comment elle aurait pu faire sans moi. Elle me donnait un bain presque tous les jours, tant et si bien qu'à la fin, j'étais comme neuve. Elle m'emmenait tous les jours en récréation. Je me sentais vraiment très privilégiée. On passait vraiment beaucoup de temps ensemble et je pensais que jamais nous ne serions séparés, elle et moi. Hélas, les autres bouteilles m'avaient pourtant prévenu que tôt ou tard cela arriverait, que moi aussi je finirais ma vie dans ce lieu sordide appelé poubelle. Seulement, je ne pensais pas que cela allait arriver aussi vite. Aïe, j'ai cru mourir. Oh, j'ai la tête qui tourne. Mais comment peut-on me confondre avec ce truc tout rond en caoutchouc? Allez, maintenant, la plaisanterie a assez duré. J'en ai assez. Arrêtez, ça suffit. Stop! Et me voilà partie toute seule à la découverte du monde. Je ne sais combien de personnes sont passées à côté de moi sans daigner poser un regard sur moi. Mais peu importe. Le monde qui s'offrait à ma vue était tellement merveilleux. J'étais libre. J'avais l'impression de faire partie intégrante de l'univers. Ok, d'accord. J'étais bel et bien un déchet, c'est vrai. Mais au beau milieu
d'un endroit vraiment fantastique. J'ai pu voir des lieux que je n'aurais même pas pu imaginer dans mes rêves les plus fous. J'ai découvert cette immense chose bleue et blanche au-dessus de nous, tellement énorme que moi, je me sens vraiment toute minuscule, toute mini Rikiki. Et quand je pensais que j'avais enfin trouvé une autre famille, une nouvelle maison, une nouvelle amie, rien à faire. Désolée. Il m'a suffi de tomber dans ses bras pour me sentir incroyablement troublée par lui. Et c'est dans la pénombre d'un sac à ordures en plastique que ce tendre sentiment a vu le jour. Mais alors, c'est cela l'amour avec un grand A dont tout le monde parle. Si j'étais mort avec lui à mes côtés, cela aurait été si romantique. 2 bouteilles écrasées sur l'asphalte, mais main dans la main. Nous n'avions peur de rien ensemble. De temps en temps, je retournais la chercher des yeux et je la voyais avec lui. Ils se disputaient souvent pour un oui ou pour un non, mais après, ils finissaient toujours par se réconcilier. On aimait tellement prendre des bains de soleil ensemble, jusqu'au jour où arriva aussi pour nous le temps des disputes. Je ne sais plus vraiment la raison de la dispute, peut-être une crise de jalousie parce qu'il avait fait un clin d'œil à une bouteille de cola, je ne sais plus. Bref. Je lui avais fait une belle scène de jalousie. Et lui, lui, s'en est allé. En une seconde, tout s'est écroulé. Et je me suis retrouvée toute seule, abandonnée, pour la 2e fois de ma vie. Le temps passait, jour après jour, sur ce petit banc, à attendre son retour. Mais en vain. Et puis, un jour, je n'en croyais pas mes yeux. Et ni mes oreilles. C'est elle. Non, de toutes les bouteilles aplaties. C'est elle. C'est bien elle. Hey, psst, c'est moi, tu me reconnais? Je suis là. Hey. Maintenant, peut-être que vous n'allez pas me reconnaître. J'ai beaucoup changé depuis la dernière fois que vous m'avez vue. Tout se termine exactement là où tout a commencé. J'ai été une bouteille, je suis devenue un déchet. J'ai dormi dans la rue, j'ai découvert l'amour, j'ai souffert. Mais ce qui compte, c'est que maintenant, je suis ici. Lui est revenu dans ma vie et pour toujours cette fois. Je le ressens au plus profond de moi. Et comme vous pouvez le voir, bientôt la famille va s'agrandir.